N'amahoro. N'amahoro. Eh. Hewe, urankumbuye. Claudine, ni sawa? Ni sawa. Umeze neza? Ego. Ndabona ibikorwa rusange birakurembeje. Ese birandembeje kwe. Reka karine navuye hariya nibaza ngo uri mu nzu, sinzi arungurutse ino nce ndakubona. Uca urambona. Eh, n'amahoro none? Asha, naha nibere. Eh, ndabona uko urimenyereza kumesa agashati k'umugabo cyangwa ugomba uje k'umugabo. Itwengeresha. Yo, urangiye cyane. Erega rega twebwe abahungu tugira abakandi bavuga ngo abakobwa bize cyane bafite dusigaye turi abakobwa bazi gukora ibikorwa byo mu nzu, azi guteka agasosi, kumesa agashati k'umugabo, kugorora agapantaro agenda atwaye ku rushengero. Ego. Bijya ngo je narize, ngo mfise kaminuza, naraminuje, sinzi mfise doctorat, ngo ndazi gusiga aka make up, ibiki, ngo akaruji ivyo ngavyita ruzi beze. Namba ruzi beze nimba ari. Ego, izo nkuru zawe nari ndazikumbuye. Si izi nkuru gusa. Ndagufitiye iyindi nkuru ishushe igezweho. Hemwe, byako tumve. Mugabo rero iyi nkuru nawe ndiko ndatwenga. Inkuru isa n'iyibabaje. Aho. Iyi nkuru irababaje. Musaza wawe ari we Joseph aratumara amaje no kuri Joseph. Urazi gukunda umukobwa nyine ugahagarara mw'ibarabara uriko urabwira umukobwa ivy'urukundo akakwangira. Joseph musaza wawe ugeze afukama hasi, agafukama abantu barorera, atumara amaje vuma Joseph. Yewe gaye, musaza wawe ibintu yakoze mw'ibarabara, abantu bose bamubonye ingene yaguma atongoza umukobwa, umukobwa yanga, Joseph agafukama nyene ngira no kurira yarize. Ndumirwa, ndinyegeza, ndarunguruka, nguma mbona ivyo aguma agira mw'ibarabara, ndavuga ati: "Mana yanje, Joseph n'ibiki vyamufasha?" Joseph ngira bamuroze ujya musaza wanyu, sinzi. Ujya mukobwa ararayira, aranga, aramubwira Joseph ati: Wewe nitungana wewe, mana yanje, niwe nitwahagarara n'abagenzi bawe bambonye jewe baca bavuga ko wewe wihenze." Joseph arabesha ujya mukobwa ngo mfise amaparasera, mfise amatongo ruguru hehe numbaze. Umukobwa ararayira, Joseph arafukama mw'ibarabara. Ndagutera inkuru, ndababara, ndumigwa, ndinyegeza ntibambona. Hewe pasi, ibintu mbariye numva bimbabaje, ariko ivyerekeye amatongo turayafise, ariko urya mukobwa w'umuzungu azomutwara hehe? Ye Joseph, nukuri Imana yantangaje kwe. Ewe, ubu rero mwisite bose bamaze kumenya inkuru ya Joseph. Ubu abahungu bose bavuga Joseph ntibamukene no mwirigara. Ubu rero bamaze kuntuma jewe, bavuga ati nzi ndamwiyamiriza naza asubire no mwirigara na rimwe, aziza here iyo iwabo nyene. Kandi rero ikindi kintu ndabwira, inda yavyaye Joseph, mama we yari gufuma avyara umudada. Nayo nk'ivyo uvuze, wumva uvuze ibiki ngaho? None wumva navuze ibiki jewe? None inda yabyaye Yozefu ugomba kuvuga ko yapfuye ubusa? Aho wewe wibona ko ukwije byose, fuma ugenda mama, reka kuntesha umwanya w'ibintu ndiko ndikorera. Waba uzi ibyo uvuga? Abarundi bavuze ngo ukuri kurababaza ariko ni kwica. Oya rero, ivyo ntiwobimbwira jewe, urabona. Mama Chelsea basi. Mama Chelsea, genda uyihe wenyene n'uyo Yozefu, turaza guhura nawe. Umunabwira umusaza baramara amazi. Akumara amaji namwe ntimubuze ivyo mumaramaza abandi. Abona kuja kwambwira ngo nyene inda yabyaye Yozefu ntiyabyaye ikintu. Nanje turahura, Yozefu turahura, kuza aratumara amazi nyene umuryango wose tugatukwa kubera we. Uyo muzungu azomutwara he? Urumva mwana, Yosefu yamye ngaha kandi yashavuye, yaje ngaha kusaba impanuro kubera wewe. Icyo ndagusabye, sinzopfe numva umbwira ngo ngiye Bujumbura, ninarungundi umugabo nzogira uku, atari Josefu nta na kimwe nzovugana nawe mu buzima bwanje. Genda umuvyeyi wawe, kandi ivyo ndiko ndagukebura mwana wanje uzobifate nka nkama. Ibyo Yozefu yambwiye byanshitse ku mutima n'ukuri. Namba niba atari wowe mama yabyaye, burya rero umumama yabyaye umwana we wamukunze yamwifuriza ubuzima bwa ruguru, yamwifuriza kurongorwa ruguru. Ruguru ameze gute ko je naharongowe? Je sinababyariye ruguru, mwarapfuye. Ma, ntiwibaze yuko ubuzima wabayemo aribwo na je nzobamo. Niba waramuhisemo papa, uremera ubu buzima, niwe wavyitiyemo, yari amahitamo yiwawe. Mugabo ntuvuge ko je nobana na Yosefu ngaha je ngaha ruguru. Never. Ntibizobaho. Je ndavuga nawe ukavuga niwe wambyaye rero. Mbona ko wa mwana ushaka kuba ubugabo bwigaba wewe. Simvuge rero kuko ari we wambyaye. Je vuze nti ubuzima bwo mu ngo bwa ruguru ubwo nyene ubona. Na Yosefu nuwo nyene. Kandi urabwemera kuko naje nabwemeye. Narakuvyaye ndakurera uriga uraheza. Si ruguru. Ubayiki. Ni Bujumbura rwiki. Umenye ko ibidahura n'imisozi. Kandi ube wibuka ari ibintu byinshi Joseph yagufashije mu buzima bwawe. Urazi ko ugiye wagiye mu mashuri yisumbuye. Nace nicara hasi mbura amahera yo kukurihira amashuri. Wabandanije kukurihira amashuri ninde? Si Joseph. Swero kuyiri swero kurihira amashuri. Ubu rero wahejeje amashuri siko ushaka kumugaya rero ko n'umugabo mudakwiranye. Ibyo twari twabivuganye. Narindire nge mu gisagara kurondera amahera ndamusubiza amafaranga yiwe. Ubu nuko ibibona. Nimuzo musubiza amahera yiwe nanje uzosubiza yiwanje. Kuko twagufashije twese. Jewe Consolata je. Wewe narekereza ibisusu hajya ngo yiteze gutwara Consolata. Nuko ibibona. Baba nta mugabo agira ibibona. Nta mugabo azogira ibisusu n'umugore agira ibisusu. None ndazi tw'umugore hagati yacu. Imigambi yawe ndayizi. Ni wamuremye. Imigambi yawe ndayizi. Nzi ko ushaka komoka. Yoze ibyawe na Claude nibigize he? Ari uratanguye. None ivyo nivyo wampamagariye. Aho nakubaza. Ntanguye ibiki? Umuntu ariko akubwiza ukuri uca umubwira ngo aratangura. Ahubwo mbwira ibindi. Ibindi byaye. Ibindi ko byamaze kukunanira. Imirima nukiraba. Hari ikintu na kimwe cyo ngaha muhira uhora ukurikirana wewe. Koro, umvirize ndakubarire. Ivyo wanje na Consolata ntibikuraba. Kandi ivyerekeye imirima je ndafise amatongo yiwanje. Soja kundimira. Amatongo yiwawe. Ayiwawe wenyene. Naya twese. Nuze wihende. Kandi ibyo wishinga kwa Consolata nta n'umunsi n'umwe araguteguza ati genda mu mirima, genda urabiki. Yishinga amaruja beze, yishinga ibintu byinshi byo kwisiga, yishinga abanisha. Hari umuntu wo ngaho urabona abanisha kujya. Ujya n'umugore wo kuzana mu rugo ujya. Ahama wowe witsiziki? Nisiziki. Jewe nanisiga bijya hora yisiga. Mbega ujya ubona ameze nk'umuzungu uzomutwara he? Kurima. Azogenda kurima ujya. Umviriza Claudine. Ndakuba uri mushikanje. Imbere yo kuvuga urabe ijuri kurambwira jewe. Uraje ko ndagusomba imyaka ingahe? Iyo ariyo yose. Mbega we wahindutse data. Ninde yagutumye? Ni maho yagutumye zo kumpanura. Ubwo rukwegano. Omwe nanje mama ngenda kumurima nkarima nkaronga utuvuta nisiga. Apana ujya guma yihishinga abahungu nawe uragiyeko. Uzomenya ico umusiga kuri irya nzobe yiwe. Claudine umviriza ndagusubiriremo. Kandi untegere neza. Ivyiwanje na Consolata ubihagarike hajya. Ego mama. Kandi uwundi munsi nsubiye kumva uri kuramutuka Consolata. Je muri iyi nzu tuzohigura. Nanje sishaka kumva kandi Consolata ngo ari kumwe na Joseph wacu. Nico. Kubera abantu bose baguma badutuka. Nagenda ku mirima arondera amahera. Erega umviriza kwanza. Nimba bagutuka, ega nibagutuka. Raba kwanza. Raba neza Consolata ngenda mizi. N'umuzungu ndamutegereze neza. N'umuzungu uzamushobora. Nje sindi umugabo. Sawa tuzobiraba. Sindi umugabo. Tuzobiraba ko uzomushobora. Ega je sindi akagabo ndi umugabo. Nisoni. Wabuze abandi bakobwa. Abakobwa bababuze. Je nashimye Consolata. Sawa. Sawa. Hanyuma ivyo bindi nawe uriko urazana ngaha ntavyo Sawa, nkeneye. Ndakuretse. Ugume ubandanya n'uyo Consolata wawe. Nzomubandanya nyene. Uzotuzanira abanyamwema ngaha rero. N'umunyamwema. None Ewe gira ico wubaha. Uzi ko ndagusumba imyaka ingahe? Anteye n'ishavu. Engene gasa. Mbega uvuga abanyamwema si abantu nk'abandi. Ega nabo nyene bakeneye kubaho. Nzomuzana nyene nimba ari munyamwema nzomuzana. Ega nabo nyene n'abantu. Uvuye wewe? Nari ngaho ma. Ko natumye umwana kukuraba arakubona. Nari kwa bana niyo nari nicaye. Sawa mwana. Nari ndagukeneye cyane. Shaka ndakubwira ibintu bwa mwene wanyu mukugwawe. Nibiki? Mukugwawe je yananiye. None mama biva kuki? Yasubiye kandi. Gerageza na wewe. Mwicare hasi muvugane. None mama umbwira ndamuhanure si kugende mutonyi wiwe. Wewe uri mama wiwe. Aranyumva we yanse kukumvira we je nje yemera. Ega urukwavu rurakura ukonka nyina. Arivyo je no mubwira ntavyumve. Ariko we akakumva. Siko hajya muri muko muriko muraganira ugaca umubwira dada ivyo ukuragirira mama sivyo. Mama yashavuye. Urazi ko ngwaye umutima ninapfa muca munguka iki? Angaye jewe, angaye na Joseph. Ubu ko uvyo ubona ko je vyonezera. Mama ico nagufasha. Jewe ndagerageza ndamuhanure tuyage kujya dora tuyaga ibyacu nyene ariko arantuka. Ndazi ko atukana. Ndagerageza ndaza kukubwira ivyavuyemo. Aragutuka ntazi ko nagukubita. Urumva? Nanje sinoja hanze guhanuza abantu kandi mfise umwana akuze mu nzu. Gerageza uko bishoboka kose umuhanure. Ndagerageza kandi nzokubwira icyavuyemo. Ndagwaye imisi ibiri. Nishumbe nayironse. Nitege gutukwa mama aratukana, urabizi ko atukana. Ejo nzoguha inyishu. Simaga ngume iminsi itatu, ejo nyene nzoguha inyishu. Tuzovugana. Emwe. Ndayirindiriye iyo nyishu yawe. Ariko mama umenye ko atukana. Ndayirindiriye natukana. Atukana ibiki? Ari kibanza zo gukura mu mubiri. Nta kibazo, we nzoguha inyishu ejo. Genda mwicare muganire, genda birindiriye. Sawa. Hewe, aho mbona narinze mbaka hari iwanyu. Umva rero dusubire inyuma ntaco. Dusubire inyuma he? Ibyo wakoreye Yozefu wibaza ko byanshimishije? Ubwo wowe wibona iyo nzobe yawe ko washika muhiri iwacu kwe? Cyangwa wibaza ko iyo nzobe yawe yoja kurima? Urabizi kurima wewe? Abantu batazi kurima twe ntabwo dushaka. Urantegera neza? Cyane nunyumva. Koro ndakuba. Kandi urazi neza ko nawe ndakuba. Ariko ndabona ko umengo uriko umva ushaka ndakuburira indero kandi uzi neza ko atari umuco wanje. Sawa. Ariko ndashaka ndakubwira ikintu kimwe. Genda ubwire musaza wawe. N'uyundi munsi. Umunsi uzosubira guhonyoza ikirenge mugira. Azogahonyoza nyene kubera waramuroze ujya se umuntu akomeye. Uratse ndagutwara namuroze umurogore. Ngo ngwiki. Ivyo nivyo uri kurambwira jewe. Ntunze uzobaze neza. Nuwise ngo ubwo bw'inzobe bwawe je nzokwera. Erega nibwo yapfiriye. Nibwo yapfiriye. Nibwo yapfiriye. Yes, nanje uzombona. Ndambira jenyine, ndambira bazinyoye. Bavuga ngo ndakubarekwa, ariko simurekwa jenyine, ndambira bazinyoye. Bavuga ngo ndakubarekwa, ariko simurekwa jenyine, ndangira bazinyoye. Bavuga ngo ndakubarekwa, ariko simurekwa jenyine, ndangira bazinyoye. Wa mukobwa, rindira gato hari ikintu nshaka kukubwira. Hagenda umusore w'imisonga. Umukobwa nka wewe mwiza ategerezwa kuvugana n'abantu nka batwebwe. None nka wewe uzutse uva he? Wewe uri igiki kwanza? Mvugana nawe. Uzukurutse uva he? Nabe ngene kizura amaso nk'igipfumu capfubiriye mu isafuriya. Jewe uriko urambwira uko ubonye. Hagenda umusore w'imisonga uko nyene mbona. Kandi nawe ndabona uri igikome ciza. Kabisa twoberana. Muberana nande? Jewe ushaka kumpagarika umbwira uburofa nk'ubu. Wewe nyene. Kandi biboneka wewe uko umusore w'imisonga nkaje. Hano umukobwa nkawe umusore w'imisonga nkaje. Wewe none ko tuberana. Nuko usongatirira hariya uza kunsongatira iwanje wa mushenzi. Benasa. Aho rero ndero ivyari vyampagarikije ndiko ndigira iyonje. Nsa gute jewe umusore? Benasa. Sa, inge mbaye nkunywere kwanza. Ngene gisa. Urabona umwanya untesheje iyo ndiko ndigira ukaza kumpagarika umbwira uburofa gusa. Umugabo asa neza n'amafaranga agira. Jewe ariko kundanye na jewe amafaranga si ikibazo. Jewe ubona jewe umuntu. Ngene kirakuza ubwirabure. Uriko bibwira nde nk'ivyo? Ubwirabure. Jewe mwiza uzubatse n'abazungu ntibaronka ubwirabure nk'ubwo. Jewe mwiza. Gusa mbuze umukobwa mwiza nka wewe. Nukuri kw'Imana wari igikobwa ciza hamwe gihuye nanje frere yego kabisa. Kandi je nari nifuza ko twogira umuryango ubu ubona gute? Je na wewe tuvyara abana twunguke n'ibindi tuzokorana je nawe. Hamwe na je nzozana inkizo zibiri. Hamwe umuteturura nyina wawe uvuga ati jewe.